Hello, bekkunore arekbar namaskar, specially Arunachalot je Chakma Hajongun agon. Te icche mui ekkan bishoy loi eccho, siyan ole bujei dibatte je Chakma Hajong area-t boundary demarcation-or, se boundary demarcation-ottun bajibatte jodi hono negative consequence thaide oi, siyottun hene bajibong se bepare mui explain guri dibatte eccho. Tumi bekkune hobor po, icche demarcation suru oye, icche Madhupur je Hajongunor adam age, sittun suru oye. Chakma area 2 tarik September-ottun dhuri suru obo. Hajongunor do usually hono problem nei, tara jonosongkya hub kom, tara je area-nit agon, se area-nit oi agon, tara area-ni hono flood affected no oi. Whereas Chakmaunor khetre se situation completely alada. Te icche mui tinan jinis namai bujei dibatte icchon. Se jinissan olode, first of all, ei je survey gotton, survey-anor impact hi? Second, siyanottun bajibatte ami hi gorana uchit? Third olode ei demarcation-an hondokke guri suru olo ebong iyanotte honna dayi. First of all, mui jiyan hobar sem, siyan olode impact-ano onujai. Je survey-ani gotton, 14an je Chakma adam duon, siyanor ekkan main somossyan olode, jodi hono Chakma authorities-une map-ani draw gurinei, boundary-ani draw gurinei jodi honde oi, omuk omuk family encroach gurinei guri boundary-r baire agon, sale siunor odhikar horon obo. Ek olode siyen. Te dui olode je manuchunor adamani include gora no oi, te by definition authorities onujai siyeni olode settlement area noi. Te senotte Modoidwip ho, Aranyapur ho, Shillong Pahar ho, Modokkonala ho, ei je adamani holo, tumi at least sorkari bhabe recognized settlement area-r moddhe. Te siyen tumi affected obar ba affected oba. Siyen hondokke guri oba, siyen sebar bishoy, hintu tumi affected oba. Te jiyeni tara mapping no gotton, siyenor problem ani do ami onno bhabe settle guri pebo. Te jiyeni tara hodon settlement area, hintu 60 bojor poredi still tara mapping gotton, siyottun bajibong hene, mor je second point o. Siyottun bajibar ekmatro upai olode adamor jidukkun manuj ago, specially jibe headman age, se headman-o je survey-an ebo, se survey-annoi consent no dena, siyot sign no gorana. Siyot jodi sign gora oi, authorities-une poredi jeinei je hobak de gaonburo bo certify gocche. Te jehetu sorkari bhabe ekko recognized authority, te certify gorle siyen tomar biruddhe jabogoi. Te gaonburobor hitte legally certify gorana uchit noi ba consent dena uchit noi. Se karonan olode simple, te hono revenue officer noi, te hono land demarcation guribatte authority noi, ebong tar je terms of reference, tare je sorkare ham diye, siyeni guribatte je hamani age, se daittor moddhe hono adamor land mabana noi. Te in fact, haror adam ba haror ghor, adam noi, haror ghor jodi map-or baire porede oi, sibe jodi affected oide oi, te siyanot bana headman-or darai affected o poribo. Te senotte tumi jidukkun manuj ago je adamot, tomar daitto olode tomar headman-o jahate je demarcation process-an soler, siyot participate no gore para. Te headman hitte crucial, je order-an ADC-e pass gojje, se order-an mui arekbar pore sunongor. Te hoyede, "During the survey, the headman of the concerned and adjacent villages, along with senior members, elders, shall remain present as per the notified schedule." Chakma hodadi olode je area-anot, je adamanot survey obo, se adamor headman-o, buro manuchun ba ta je neighboring adamani age, se manuchune present thedak. Te iyen very clear, headman-o ba buro manuchune jodi present no thanne oi, tara exercise-an tara doge tara guri jebakkoi. Te siyot jodi hono ekkan mane haror odhikar longhon violate oi, ami sekke tarare duri paribo. Te senotte tarai hobor pan, headman ebong je elder-un agon, tarar daitto. Te ikke senotte tumi baji pariba, no pariba, se adamanot, siyan olode tumi decide guribade. Je adamot survey or, for example, Josnapur, Kamakhyapur, se adamo manuchchune tumi toma buro manuchchunore plus toma adamor je headman-o age, tare hobade tumi siyanot hono participate no guriba, ebong siyot participate no gorana hono oporad noi, hono crime noi. ADC ok, DC ok, Chief Secretary ok, DGP ok, hono baddo guri no pariba ekkan process-ot participate gorana, jiyen inherently jonmogoto bhabe Chakma ebong Hajongunor birodhi. Te senotte se jinissan tomar gorana uchit. Se poredi jodi hiyo jone affected ode oi, bile mo goran ba mo relative-o goran amar je nuo guri je boundary don, se boundary baire pojje, ami affected oye, se muhurte tumi proyojon mone gorle Chakma Hajong Rights Alliance-or jigun member agon, sigun hoide tumi approach guri pariba. The last point-o mui je jinissan hobar sang, siyan olode ei je demarcation-or Chakma area, icche 60 bojor olo, honodin demarcation-or question noi. Te ikke hitte demarcation-or question eje? Mui once again hongor, ei demarcation-an Chakma neta uni, jiune ikke EAC loi meeting-ot jadon, jiune ikke Deputy Commissioner loi meeting-ot jebar chesta gotton, sigunei ei je demarcation goranan dagi anyon. Mui already hoyong, jekke AAPSU poniye Deban Khatan area je onno community un agon, sigun loi jekke dispute oye, siyan jekke resolve guribatte hoyon, sekke hoyonde, tumi 6 mile porjonto ei pariba, tumiyo thago, tarayo thago. Te siyanor jobab olode Guwahatit iggo Chakma ukile Dharmacharan Chakmare baddo goriyede AAPSU pono biruddhe te FIR register gotto, COVID protocol violate guri. Ei siyannoi edok harap peyon ragotte AAPSU poni. Tara jene je state government-ore, Deputy Chief Minister-ore pressure golla, te iggo state level high power committee gothon golla. Siyot for the first time officially ekkan decision lo olo, siyan olode Chakma-unore demarcate guribatte. Te se poredi tumi hobor po, Deban Khatanot tara boundary draw gojjon, Dharmapurot eni boundary draw gojjon, ebong Dharmapurot jekkene Somar Jibonor biruddhe case gojjon, te sekke ek dagi Chakma neta, sekke ADC Sunny Singh-or favor-e affidavit don ebong siyeni police-o court-ot produce gojje. Te sigunoi still Chakma somajor moddhe neta holodon. Second, jiyen sobcheye critical elo, siyen olode Citizenship Rights Committee. Citizenship Rights Committee-e 3rd December 2021-ot te Chief Minister Pema Khandu-re ekkan sidi lekki. Se sidiyanot hi lekki? Mui siyan arekbar sunongor. Se sidiyanot lega agede, 4 number paragraph-ot, "Though census survey based on caste is illegal, and on numerous occasions, the Honorable Supreme Court of India had turned down such census and declared null and void, the CCRCAP is ready to cooperate with such census if the intent of the government is to resolve the Chakma Hajong problem and to identify illegal migrants, if any. It is therefore requested that the government of Arunachal Pradesh should convene a meeting with the CCRCAP and other Chakma and Hajong community-based organization to create a conducive environment and bring the vexed issue to an amicable solution once and for all." Chakma hodadi siyanor orthoan olode, judiyo caste census ebong caste survey illegal ebong bohut bar Supreme Court-e unconstitutional declare guri diye, tobuo CCRCAP sei illegal ebong unconstitutional census-an accept gotte raji age, judi Arunachal Pradesh government-or intention-an Chakma Hajong problem-an solve guribatte, ar judi hono illegal migrant thande oi, siunore identify guribatte oi. Te senotte tara je jinissan appeal gojjon, siyan olode Chakma ebong Hajong community based je organization-un agon, se organization-oi Arunachal Pradesh government-e meeting gotton. Tumi sinte guri so, sekke tara illegal census demand gollak, siyan hono babode ruke dilo. Te tumi hi hojone mone goro Arunachal Pradesh government-e Chakma Hajongun loi tara jiyen vexed problem hodon, sigunore boner goi tara problem somadan guri dibo. Tarar aim and objective, including je latest demarcation age, olode Chakma unore nigile dena, te tara siyot hodonne amar loi tumi mane ek somare boine boi somadan goro. Te siyano poredi aro ekkan khotornak oi jiyegoi. In fact, jiyanotte ei demarcation-or question ecche. Siyan olode je Joint Action Committee age, Joint Action Committee-r je manuchchune agon, tara Deputy Chief Minister je Chowna Mein age, Chowna Mein jire 8 tarik April 2022 ekkan memorandum submit gori. Te se memorandum-anot tara hi lekkonne, 4 number point-ot once again. Mui English-di pore sunim, se poredi Chakma-di translate gori. Halt demarcation of boundaries between Chakma and Hajong settlement areas and local communities, as it will only create animosity, divisive mindset, and separation amongst adjacent tribes and communities. Only if assimilation stroke integration of Chakmas and Hajong is not feasible, then the government should think of demarcating boundaries for a separate autonomous council or similar constitutional structure. Te jei hodan English-di likkon, JAC torobottun, tarar je memorandum-an elo Chowna Mein-ore, tara siyot hi holle Chakma, Hajong ar onnanno je local community-un agon, tara moddhe boundary create no gojjo, judi boundary create goro, tarar moddhe alada bhab ei jai. Kintu tara aro hoyon de, judi Chakma-unore assimilate gorana, integrate gorana, mane accept gorana sombhob noi, sekke tumi Chakma Hajong-unore boundary draw gurinei guri iggo Autonomous District Council ba onnanno constitutional structure banei do. Ta tumi sinte guri so ebar, illegal census, relocation-or idea Chakma-unottun ecche. Chakma-unore boundary-r moddhe borana, constitutional structure-ani, se idea-ano Chakma-une don loi. Te tumi do Arunachalot je sorkar age ba Arunachalor aim and objective age, tumi honodin bujibar no so. Tarar aim and objective olode Chakma-unore nigile dena. Last 60 year dhuri ne dhuri ami je andolonan gurir, siyan olode amare nigile no dine amar odhikar siniye lana, hari lona. Te siyot amare tara nagorigotto odhikar porjonto no dedon. Te nagorigotto odhikar no ditte jagat ami hi mangilongoi? Autonomous Council. Hondokkiri Autonomous Council, siyan olode demarcate gorana. Te ei jabot demarcation-or question no eje, ikke hitte uder? Ikke udette olode Chakma-une hoyonde amare demarcate goro. Te tara Autonomous Council do no dibak, karon citizenship no dibak, kintu tara mone gorlakke Chakma-unore demarcate gora obo. Te siyanotte mui je hodan hobar sangor, ei je demarcation-or somosse Arunachalor je Joint Action Committee age Chakma-unor moddhe, tarai baneyon. Te siyen jodi no didak, se idea-an hoyto noyo pelakkun. Te each time ami ek ekka nuo nuo idea Arunachal Pradesh government-ore dir, amare utkhat guribatte. Te ei je demarcation gotton, se idea-ano siyottun ecche. Judiyo unfortunate, judiyo sunile hinamai tara harap pebak, ebong mor ei presentation-ano poredi tara aro hinamai more mo ugure ragobak. Hintu proshnoan olode, beilok, jiune tumi neta holo, tumi hi lego, se jinissan tumi sinte no goro. Ek ekko shobdor je meaning-an age, je import-an age, siyan tumi sinte no goro. Se idea-an hondokke guri manye twist gurinei guri tor biruddhe ba toma biruddhe istemal guribak, tumi se jinissan tumi sinte no goro. Te se jinissan diyan jagat protifolito oi. Ekkan jagat je jinissan protifolito oi, siyan olode illegal census-or khetre tumi hi hoide illegal ebong unconstitutional declared by Supreme Court. Te jiyan Supreme Court-e illegal, unconstitutional declare goror, tumi hitte siyan accept gojjo? It means tumi hi legor, tumi se jinissan tumi hobor no po. Se poredi olode JAC manuchchune tara jekke lekkon, tara je sinte no guri no guri lekkon ebong submit guribar agedi ekkan final check no gon. Siyan olode edokke. The government should think of demarcating boundaries for a separate autonomous council or similar constitutional structure. JAC believes in building bridges between communities and not to create boundaries or walls of separation. Aro siye legana poredi immediately aro legodonne, government should think of demarcating boundaries for a separate autonomous council or similar constitutional structure. JAC believes in building bridges between communities and not to create boundaries or walls of separation. Siyen tara tinbar likkon. Te tumi tinbar hitte likko siyen? Siyen do hono hinamai typo error oi no pare, bile hinamai 10 tarigo jagat 20 tarig oi gelo goi. Siyen do hinamai emba emba sentence. Jiyanot ekkan whole idea age. Tumi hitte likko? Because you have not cross checked. Te ei je idea ani dolloi, se idea ani loi amare tumi bipodot phelor. Te mor final point o Arunachalo Chakma unore mui je hodan hobar sangor, siyan olode iyen rukebatte, ekkan political message dibatte, bile Chakma un united, tara ei siddhantoan oppose gotton, haron iyen do AAPSU une amare nigili dibatte je memorandum an de, siyan basis e or, te ami siyan boycott guribo. Te senotte mui Facebook-ot elung, manuchunore bar bar holung, bile je meeting an dakke ADC ar EAC, tumi siyot no jiyo. Na, still se meeting anot gelak. Te se poredi already decision pass olo. Decision pass guri urai tara aro hille EAC loi dega ollak koi. Te ikke siyan failure oni oi, tara aro deputy commissioner loi dega guribatte jeton. It basically means tara actually hi guribak, hi somadan dibak, hoi no patton. Tara actually goda concept ano no bujon. Tara illegal census-or concept no bujon. Tara autonomous council-or concept no bujon. Te jar phole ami hotokkani idea AAPSU ar Arunachal Pradesh government-or degoi, senotte ki bipodot porer. Te ei process-anottun poredi AAPSU-r aro nuo demand no thebo. Tara je aro nuo ekkan idea nigile amare attack no guribak ki, siyan hono guarantee dibatte noi. This is not the end. This is the beginning. Jehetu illegal immigrant hone oi nigile di no patton. Te senotte tara ama jagani ikke target gotton. Te tara sadonne de ikke ami jagani demarcate guribong. Te se demarcation anor tarar power age, power nei, hi gora jai, hondokke intervention gora jai, mui se hoda no hong. Sini bahut complex issue. Ebong siyen manuchunottun tomar je neta uni agon, tara they have run out of ideas. Te senotte tara DC, ADC, EAC idu jadon. DC, ADC, EAC. Jehetu iyen montrir siddhanto, tara hissu guri no paribak. Te tara idu jeinei je hi bebak oi. Te senotte ei muhutte je jinissan gorana uchit, se jinissan olode je adamani identify gojjon, 14 an adam, once again mui hongor, tomar buro manuchunor cooperate gorana uchit noi, sign dena uchit noi, tomar gaon burounor sign dena uchit noi, tara ja guribar age tara guri jadok. Ek olode se jinissan. Te dui, je jinissan age, se jinissan olode hono ekkan jodi hinamai violation oi de, se poredi hi hojone jodi exclude onne oi, hondokke fight guribar, siyen do case by case basis depend guribo. Te finally, je area anit tara demarcation no guriba, Shillong Pahar, Aranyapur, Sukhanala, Modokkonala, Modoidip, tumi do actually ei je Arunachalot toma moddhe jara neta holan, ekdagi Arunachalor je ekdagi neta agon, taratte tumi guna no jo. Tomare tara ena bade jarbo hon, te nijo manuchchune jodi sidikke guri honde oi, te siyot ar hi guribar age? Te senotte iyen birat crisis, iyen huddur jebo mui se jinissan hoi no parongor. Te jekke ebo, sekke ami se jinissan address guribong. Ei muhutte Chakma Hajongunor je jinissani gorana proyojon, se jinissani olode je manuchchune bar bar Arunachal Pradesh sorkarore hakke illegal census guribatte, hakke boundary hinamai draw guribatte dagi anondoi. Tumi jodi sigunor bhashonani suno, upodeshani suno, tumiyo nije hinamai bipodot poriba. Ar jara ei dhoronor memorandum don, mor ekkan request olode, tumi emon dhoronor memorandum no do, jiyen noi Arunachal Pradesh government-e idea ekkan penei pei ama biruddhe istemal guri pare. Te ami jodi nije jeinei idea di oi, ami jodi istemal guri oi, te sekke do ami baji no paribong. Ultimately, goro undure jodi ber hamaran de oi, hon bere than mane. Te ei jabot mui je jinissan degi ejong, 2021-ottun dhuri, se agedi do CCRCAP maddhome court case-ani follow gottong. Te se pore jedokkani violation icche, ek ekkan jinis, siyen Deban Khatan ok, Dharmapur ok, ba onnanno Modokkanala ok, siyen do ek ekkan jinis Chakmaune dagi ani. Te Changmaune dagi anibakkoi ar ek dagi Hajong neta ini siyot ini tara attali maribakki, te siyot hinamai amar obosta harap oi jai. Ami hon jinissanot attali maribo, ami se jinissan porjonto hinamai buji no pari. And in fact, je ami EAC meeting-an boycott guri no pari, siyen olode amar first defeat. Te ittun poredi aro hi hi defeat oi siyen sebar age, te iyen hone oi mo hoda ami iyottun gollung. Thank you.